Gum sedele ni santana kitak maseru sidina begum konan ka amana kuolu san tawarnala imna amam sidina limamulai. Tu étais hier, tu es aujourd'hui Al-Mahdi Mumtaza. Tu étais hier, tu es aujourd'hui, tu étais hier l'écume blanche, dévoilant les embouchures béantes de l'Arabie Saoudite. Tu es aujourd'hui la férule bleuâtre installée dans l'onde cristalline de Yof, la merveilleuse. Tu étais hier le soleil au zénith, défiant dans l'allégresse des palmes musiciennes les reflets des hallucinations de fraternité. Tu es aujourd'hui dans les sillons du midi, gravant les solos magiques de Cambérène la pure, la lumière inexpugnable des mers fluviales. Tu étais hier la flamme écarlate de Badr le Glorieux. Tu es aujourd'hui le signe matinal de l'Afrique debout, déchiffrant dans les courbes fugitives l'immortel salut de Yof, dessinant le message des sauriens dans les fonds marins. Tu étais hier la pépite dorée des fulgurances cristallines, écoutant les psalmodies et les prières fiévreuses des imams de Horod et de Médine, la douce. Tu étais hier le sceau de rédemption scrutant et entonnant l'hymne compatissant de Bilal al-Habashi, d'Oumar le vénéré, de Babacar le fidèle, ses sabbats aux paumes de granit. Rabbana teler gasah ngor badam. Tu es aujourd'hui l'ultime astre veillant dans la genèse des infantes, les divins refrains de Seydina Isaru Hulaï l'incomparable, de Bay Alassane Ranlaï le sage, de Bay Seydi Chaulaï le visionnaire, de Seydina Mandionlaï le béni aux prières écloses, de Baba Karlaï, le maître du chapelet éternel, des shérifs Zenulaï, le prince Logor au regard hirsute, défiant la sentence des pleines lunes, de Seyidina Abdoulaye Chaoulaï, l'héritier, détenteur du savoir et des miracles secrets, le sage au verset sublime, mais aussi de l'imam Mamadou Maktarlaï au verset pudique. Tu étais hier dans l'allégresse des victoires illuminées, défiant les solos des Khourechi appelant à la nouvelle vie. Tu es aujourd'hui dans l'asphalte des signes de l'aurore, répondant à l'appel du Tout-Puissant Allah, le Puissant Allah, le Tout-Puissant Ajibo Dailai, l'envoyé du compatissant Allah. Tu étais hier l'esprit supérieur défiant l'absurdité des idéologies de domination et d'exclusion. Tu étais hier le guide éclairé écoutant les chansons lumineuses de Khadija et de Hajara, de Fatoumata la prêtresse aux yeux de nymphes. Tu es aujourd'hui le sabre éclair de l'islam debout, défiant les forces colonialistes des agressions de Gorée, l'île témoin. De Dingle, l'incarnation, de Cambérène la pieuse, de Yof la vertueuse, de Malika la pure, de Ngor la mystérieuse. Tu étais hier l'astre étincelant, dominant dans le verdict du jeune matin de la blancheur des eaux de l'Euphrate. Tu es aujourd'hui l'incarnation de la civilisation noire, de la noisseur de l'ébène altière, la couleur de tous les instants, sans mutation et sans circonstance.
Tu étais hier le symbole éternel, béni par la Mecque, la Sainte, adorée par Médine la Chaste. Tu es aujourd'hui, le mardi à la peau sombre, séjournant encore dans les grottes des érudits reposant à Yoff sous le regard des vagues enjouées, dans le silence et la provocation divine des dauphins matinaux, porteurs de messages outre-tombe. Fonkal bado bade fanyan lo nyan mu am sudelu bax si barke mam imamana khol jamalay moy jammi yalla. Tu étais hier le vainqueur de Badr, le héros de Uhud. Tu es aujourd'hui Seyyidina Limamoulay Al-Mahdi Muntazar. Tu étais l'illustre fils d'Abdullah, le patriarche, aux mains de Serpul et de Aminata, la vertueuse. Tu es aujourd'hui le fils élu de Mamkoumandoy, la colombe noire aux ailes d'argent, et de Seyyina Al-Sanlaï, le diamant noir, illustre parmi les illustres enfants de Dieu, saint des saints, de l'éclatante naissance Libou. Toi, le messager du Tout-Puissant Allah, le compatissant, l'Éternel, jusqu'à la fin des temps. Zamzam ba moy shifauna billahi mam limamulay bailay moy khair. Salut à toi mam limamulay alayhi salam, socle éternel de l'islam vainqueur, bras séculiers des fraternités délivrées, de l'amour et des sanctuaires absolus à travers les paliers des âges. Tu verras toujours, toujours sur tes illustres héritiers, porteurs d'espoir, de rêves profonds et des messages arc-en-ciel gravés dans les cumulus du réel. Poème de Alun Badrabé, interprété par Pape Faye. Prise de son, Suleiman Gueye, Baobab Audiovisuel. <t'en>